Ia, marudut ma buti tu sadun. Iya. Kotakna nama ida. Oke. Asli. Oh, iya, enak, enak. Sini, sini, anakku, sini. Bikin dokumentasi. Bersih. Oh, tor tu jolo do. Jadi, santabi ma di angka paribanku ate. Molo sian tobing sabotulna rap martulang do hita. Iya. Alai molo tung ahu pe na manjalo naeng sian keluarga besar Simanungkalit, ba dos rohanta saluhutna ate. Ima tutu. Ima parsantabianku di angka paribanku. Ima tutu. Tasya. Jadi di depan mama. Sampai. Mangkatai hita, Bre. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Di bagasan sadari on, dilehon Tuhanta na basa i hita marhahipason. Ulaonta di bagasan na sogot. O, marbonsir ma i na dipasada hamu saring-saring ni ibotonami tu lambung laenami na hinan. Dison hami hulahula ni hulahulamuna, manamboli hata ni hulahulamuna Simanungkalit. Huboan hami ulos sitorop rambu, Bere. Asa tu joloan ni ari on, songon ganjang ni ulos on ma dohot torop ni rambu ni ulos on ma nian pinompar di hamu, di anak dohot boru. Rap na hudok ma hamu sude nuaeng, berenami baoa, berenami nang boru. Alani i, dohononnami ma songon na nidok ni situatua laho pasaorhon hatanami. Hata na matua mandok, tubu na simarlasuna, lata ni tobu di holang-holangna. Ia naung dipasahat hamuna saring-saring ni ibotonami tu batuna, sai anggiat ma nian tu joloan na on hot ojak ibotonami di ingananna. Mardangka bulung bira, marhodong gota ni, marhodong bulung ni gambir. Di naung dipasahatmuna ito i tu ingananna, ba sai Tuhanta ma na pasaorhon di ingananna. Tubu duru ni ari on, sahat ma hamu sude pinompar ni laengku ibotongku saur matua. Huhut ma hamu dapotan tua. Ima sahatna sian hami hulahula ni hulahulamuna. Botima. Iya, boras na enak ini, nah. Boras itu dah. Boras. Jadi pir ma tondimu sude hamu pinompar ni laengku dohot ibotongku. Rap na hupasahat ma tu hamu sude. Horas. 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 Jadi, mauliate ma.